ti chiediamo la tua guida in questa giornata, Padre. Abbiamo bisogno di te, abbiamo bisogno che i nostri orecchi, Padre, la nostra mente sia libera da ogni cosa e che tu possa parlare a ognuno dei nostri cuori e che il tuo messaggio, Padre, sia ricevuto da ognuno di noi, Padre, che possa arrivare nel profondo dei nostri cuori, Padre, e che il tuo messaggio, Padre, possa avere un cambiamento su ognuno delle nostre vite, Padre. Siano le tue parole a venire avanti, non le nostre. Guida il fratello Germano che parlerà da parte tua e che ognuno di noi possa essere attento, Padre. Ti ringraziamo e ti chiediamo ogni cosa in Cristo Gesù tuo Figlio, che è benedetto in eterno. Amen. Amen. Buongiorno. Voilà, bonjour à chacun. Buongiorno a tutti. Le frère Elie et moi-même, nous allons vous présenter un aspect du message. Io e il fratello Elia vi presentiamo un aspetto del messaggio. Le rapport entre la vérité sur Dieu et la prophétie. Il rapporto tra la verità di Dio e le profezie. Est-ce que vous avez déjà vu les deux cartes qui sont au mur? Avete visto già quel grafico? Oui? Sì, sì. Les deux? Tutte e due? No, io uno solo. D'accord. Donc, celle de gauche est la plus connue. Quella di sinistra è la più conosciuta. C'est une carte qu'utilisaient les pionniers. Une carte qu'utilisaient les pionniers. È un grafico che ho selezionato. Elle date de 1843. È data del 1843. 53. 53. 43. 1843. Ah, Et la deuxième date de 1850. e la seconda del 1850. Et en fait, les deux étaient utilisés par les pionniers pour présenter la prophétie. Tutte e due sono state utilizzate dai nostri pionieri per spiegare le profezie. Et parce que nous attendons le retour de Jésus, Perché noi abbiamo da aspettare il ritorno di Gesù, même si nous avons une spécificité dans le fait de remettre en question la Trinité, anche se noi abbiamo una specificità della profezia riguardo alla Trinità, nous restons pleinement adventistes avec le retour de Jésus et les prophéties qui vont avec. e noi abbiamo da spiegare le profezie riguardo Le retour de Jésus. a causa del ritorno di Cristo. Je dis ça parce que tout ce qui concerne la vérité sur Dieu Tutto ciò che concerne la verità su Dio sont des vérités bibliques qui sont éternelles, qui sont de toute éternité. sono delle verità bibliche che sono eterne. Alors qu'il y a dans la Bible un concept de vérité pour notre époque qui s'appelle la vérité présente. E noi abbiamo una verità presente che concerne il nostro tempo. Et ce matin, je vais vous montrer tout ce qui concerne la vérité sur certains aspects de la vérité sur Dieu au sein de la prophétie. E dobbiamo appunto stamattina avere una spiegazione della verità presente che concerne appunto il nostro tempo. À cause de la traduction, je pense que comme le temps est 2 fois plus court, je devrais couper le sujet en deux et poursuivre demain matin. Ecco, siccome abbiamo la traduzione, dovrei prendere una parte dello studio e l'altra prenderemo per domani.
Donc je vous propose aussi de, si vous avez vos Bibles, on va les utiliser beaucoup. E prendiamo le nostre Bibbie che dobbiamo appunto utilizzarle abbastanza. Alors le premier texte que je vous propose se trouve dans le livre de Deutéronome au chapitre 5. Andiamo nel Deuteronomio 5, Deutéronome 5, les versets 6 à 10. versetti 6 a 10. Io sono l'Eterno Dio che ti ho tratto fuori dal paese d'Egitto, Tratto forte, dalla casa di schiavitù. Non avere altri dii nel mio cospetto, non ti fare scultura alcuna, né immagine alcuna delle cose che sono lassù nel cielo e qua giù sulla terra o nelle acque sotto la terra. Non ti prostrare davanti a quelle cose e non servir loro, perché io, l'Eterno, il tuo Dio, sono un Dio geloso che punisco l'iniquità dei padri sopra i figli fino alla terza e alla quarta generazione di quelli che m'odiano, ed uso benignità fino a 1000 generazioni verso quelli che mi amano e osservano i miei comandamenti. Donc nous sommes là dans les 10 commandements Noi siamo dunque nei 10 comandamenti et Dieu dit qu'il est l'unique Dieu. e dice che, Alors il dit qu'il est l'unique Dieu che dice appunto che lui è l'unico Dio et qu'il ne doit pas y avoir d'autres dieux devant sa face. e che non dovrebbe avere un altro Dio davanti al suo cospetto. Donc, le deuxième verset que je vous propose, c'est Il dans secondo versetto che io vi propongo, Deutéronome 6 au verset 4. Deuteronomio 6, versetto 4. 4 et 5. 4 e 5. C'è lì? Ascolta Israele, l'Eterno, il Dio nostro è l'unico Eterno. Tu amerai dunque l'Eterno, il tuo Dio, con tutto il cuore, con tutta l'anima tua e con tutte le tue forze. Donc, Che si sente? donc Dieu se présente comme étant encore une fois unique. Dio si presenta come essendo l'unico Dio Et nous devons l'aimer en fait de tout notre être. e che dobbiamo appunto amarlo con tutta la nostra essere, con tutto il nostro essere. Ça c'est la base en fait de toute la révélation de Dieu dans l'Ancien Testament. Questa è la base di tutto quello che è stato detto nell'Antico Testamento Et c'est pourquoi nous sommes monothéistes. e per questo non siamo monoteisti, cioè adorare solo Dio. Un peu plus loin, dans Deutéronome 8 au verset 19, Al capitolo 8 dello stesso libro, 19, versetto 19, ma se avvenga che tu dimentichi il tuo Dio, l'Eterno, e vada dietro ad altri dei e li servi e ti prostri davanti a loro, io vi dichiaro quest'oggi solennemente che certo perirete. donc dans ce verset en fait, Dieu envisage la possibilité pour son peuple d'aller voir d'autres dieux. E qui appunto c'è la possibilità di andare ad adorare altri Dio. Et vous vous rappelez que les Hébreux en fait, lorsqu'ils ont eu la loi de Dieu, lorsqu'ils ont reçu la loi de Dieu, Quando gli ebrei avevano ricevuto la legge di Dio, ils sortaient d'Égypte. uscivano appunto dall'Egitto Et en Égypte, il y avait beaucoup de dieux. e in quel paese vi erano molti dei. Et vous vous rappelez aussi que lorsque Moïse était sur la montagne pour recevoir les tables de la loi, E quando Mosè era sulla montagna per ricevere i 10 comandamenti, Aaron, le peuple a proposé à Aaron de faire un veau d'or. il popolo hanno pensato che sarebbe bene formare un vitello d'oro. Et ils ont fait une fête en l'honneur de l'Éternel. E pensavano fare una festa per l'Eterno. Donc ils pensaient faire une fête pour le vrai Dieu,
e che pensavano di aver fatto questo per il vero Dio, Mais en faisant une image d'une bête, facendo un'immagine di una bestia, ils ont fait une idole hanno fatto un idolo, qui était une transgression de la volonté de Dieu. che è una trasgressione della volontà di Dio. Mais le problème, c'est que la volonté de Dieu, elle était encore avec Moïse sur la montagne. E il fatto è che la volontà di Dio era sulla montagna Et ils ne savaient pas qu'ils n'avaient pas le droit de faire une statue en or, e non sapevano che non devono fare una statua in oro pour adorer Dieu. per adorare Dio. C'est pour vous dire que parfois, nous sommes sincères Per dirvi che delle volte noi siamo sinceri et nous voulons adorer sincèrement Dieu, e che noi vogliamo adorare sinceramente Dio, mais comme c'est une initiative humaine personnelle, e siccome è un'iniziativa personale, umana, alors nous passons à côté de la volonté de Dieu. e passiamo appunto dal lato della volontà di Dio. Et nous déformons en fait le vrai Dieu. E noi facciamo così, sformiamo in qualche modo la volontà di Dio, En fabriquant une image de Dieu qui nous correspond. facendo un'immagine di Dio che non corrisponde. Tout comme le veau d'or, pour les Israélites, était une image de Dieu. Come il vitello d'oro che per gli israeliti era un'immagine di Dio. Je pense qu'avec le frère Henri, vous allez voir peut-être l'origine de la mise en place de la Trinité. Io penso che con il fratello Henri Bresolov Masovandro vedrete un'immagine di quella che dobbiamo studiare. La conception en fait de la Trinité part d'une base biblique. La concezione della Trinità su una base biblica, Mais l'homme a mis sa main pour déformer les choses. ma l'uomo ha messo la sua mano per appunto sformare, deformare l'immagine di Dio. Tout comme le dimanche qui part d'une base à la fin biblique, Come per esempio la domenica che ha qualche base biblica, puisque la base biblique du dimanche c'est le sabbat que Dieu a créé, a donné, che è l'immagine di questo giorno è il sabato che Dio ha creato, et l'homme a mis sa main pour trafiquer ce que Dieu avait créé et a déplacé la sainteté du samedi au dimanche. e l'uomo ha fatto in modo da cambiare questo giorno nel giorno di domenica, dunque deformarlo. Donc toute tentative humaine de déformer ce que Dieu a donné Tutte quelle tentative umane per deformare quello che Dio ha detto est un danger en fait pour la spiritualité. è un vero pericolo della spiritualità, Parce que c'est la porte ouverte à l'idolâtrie, perché appunto è una porta aperta all'idolatria, aux idoles, agli idoli et finalement à adorer l'ennemi de Dieu. e finalmente adorare un nemico di Dio. C'est pourquoi la question en rapport avec Dieu Per questo la parte importante di adorare Dio est très important et Dieu insiste beaucoup dans l'Ancien Testament, enfin dans sa loi. è una cosa importante perché appunto insiste anche in questo passaggio dell'Antico Testamento. Dieu dit qu'il est unique E Dio dice che è l'unico Dio et qu'il ne doit pas y avoir d'autres dieux, e che non ci dovrebbe avere altri dei, ni de représentation de Dieu qui le déforme. nemmeno delle rappresentazioni di Dio che vi formano. Alors un autre texte dans Deutéronome 11, Un altro testo in Deuteronomio 11, verset 14 à versetto 16, 14 à 16, 14 a 16. Avverrà che io darò al vostro paese la pioggia a suo tempo, la pioggia d'autunno e di primavera, perché tu possa raccogliere il tuo grano, il tuo vino e il tuo olio, e farò pure crescere dell'erba nei tuoi campi per il tuo bestiame, e tu mangerai e sarai saziato.
Vegliate su voi stessi, onde il vostro cuore non sia sedotto, e voi lasciate la retta via e serviate a dei stranieri e vi prostriate dinanzi a loro. Verset 16. Dieu promet en fait la pluie Dio promette dunque la pioggia si on se détourne des faux dieux se noi ci allontaniamo dai falsi dei et aussi des fausses conceptions de Dieu. e anche della concezione falsa di Dio. Et vous remarquez ici qu'il y a deux pluies, la pluie de la première et de l'arrière-saison. E ci sono appunto due piogge, una dell'autunno e l'altra della primavera, o della primavera all'autunno. Alors, il s'agit de la pluie littérale, Si tratta appunto di una pioggia letterale mais il y a aussi un enseignement spirituel pour nous. e anche un insegnamento spirituale per noi. Parce qu'en tant qu'enfants de Dieu, nous aspirons à ce qu'on appelle la pluie de l'arrière-saison. E perché appunto come figli di Dio noi aspiriamo a questa pioggia. Amen. C'est-à-dire la deuxième Pentecôte. La seconda, vale a dire la seconda Pentecoste. L'effusion du Saint-Esprit en puissance, l'effusion, le don du Saint-Esprit, l'effusione di Dio appunto attraverso questa pioggia, pour que le peuple de Dieu puisse donner le dernier message au monde entier. affinché il popolo di Dio dà questo ultimo messaggio all'umanità. Amen. Et pour que le peuple de Dieu reçoive le don du Saint-Esprit en puissance, E affinché il popolo di Dio abbia questo dono dello Spirito Santo, alors que le Saint-Esprit travaille déjà dans nos vies et qu'il est déjà dans nos vies, e che sia già nella nostra vita, nella nostra pratica di tutti i giorni, Amen. le Seigneur nous demande de l'avoir lui comme Dieu unique et de se détourner des faux dieux. e appunto Dio domanda che noi abbiamo solo Dio unico, perché ci allontaniamo dai falsi dei. Et là, on commence à comprendre le rapport qu'il y a entre la vérité sur Dieu et l'accomplissement de la prophétie. Appunto noi vediamo così una differenza tra L'enseignement sur Dieu, la vérité sur Dieu, et l'accomplissement de la prophétie. la verità su Dio e il compimento della verità su Dio. Jésus a promis de revenir. E appunto Gesù ha promesso di ritornare Et nous voulons tous que Jésus revienne, n'est-ce pas? e noi pensiamo che tutti siamo d'accordo su questo. Mais pour que Jésus revienne, E affinché Dio ritorna, pour schématiser, on va dire il faut deux conditions. per fare schematico la cosa, dobbiamo pensare appunto a due, De façon très schématique. Hein. di modo molto schematico. Il faut qu'il ait un peuple qui le représente sur la terre, Deve esserci appunto un popolo che lo rappresenta sulla un terra, peuple qui a son caractère, che abbia un carattere, il suo carattere, Amen. et ce peuple-là devra partager l'évangile autour de lui. e questo popolo dovrebbe condividere questo Vangelo, Mais de façon tellement puissante in modo talmente potente que le monde entier entendra parler de Dieu. e che il mondo intero appunto conoscerà e ascolterà Et de la controverse sur le sabbat et le dimanche, la differenza tra il sabato e la domenica et de la vérité par rapport à la conception de l'homme, l'âme mortelle et immortelle, la verità sulla concezione dell'uomo tra mortale e immortale, la vérité sur le sanctuaire céleste qu'on voit là, la verità sul santuario celeste che noi vediamo in quel grafico, la vérité aussi sur la Rome papale, la verità anche sulla Roma papale, derrière l'apparence, la façade de paix, dietro a questa facciata di Dio in pace, la Bible révèle qu'en réalité, il y a une volonté de contrôle et d'oppression. dice che la Bibbia rivela che è appunto una oppressione. Et vous prenez conscience que délivrer ce message, en fait, en ce moment, E lui rende conto che dare un messaggio in questo mondo cela peut être un peu dangereux. potrebbe essere pericoloso.
Parce que nous fabriquons des ennemis comme ça. Così noi costruiamo praticamente dei nemici. Mais le but de Dieu est que la vérité puisse libérer en fait son peuple et les enfants de Dieu Ma sincères. la verità è che Dio ci libera da queste oppressioni. Et Dieu a des enfants, a ses enfants sincères dans toutes les églises. E Dio ha dei figli suoi in tutti i luoghi, in tutte le chiese. Même chez les Juifs. Anche fra gli ebrei. Excusez-moi. Amen. D'abord chez les Juifs. Merci. Amen. Il primo fra gli ebrei. Même chez les gens qui sont athées. Anche se alcuni sono atei. Vous connaissez Ellen White. Voi conoscete Ellen White. Et Ellen White a dit que la plupart des gens qui vont constituer le peuple de Dieu de la fin La maggior parte di quelli che costruiscono il popolo di Dio all'ultimo momento sont encore à l'extérieur de l'Église. sono all'esterno della Chiesa. Ça veut dire qu'il y a un message à partager avec tous ceux qui nous entourent. Vale a dire che abbiamo un messaggio da condividere a tutti. Amen. Et vous imaginez qu'avec le petit nombre que nous sommes, Voi immaginate il piccolo numero che noi siamo, si le Saint-Esprit ne nous pousse pas, se lo Spirito Santo non ci anima, alors nous ne pourrons pas parler de toutes ces vérités non potremmo parlare Il di mondo queste, entier. tutte le verità a tutti coloro che circondano. C'est pourquoi en fait la pluie de l'arrière-saison Per questo che la pioggia dell'ultima stagione est une promesse très importante pour nous. è una promessa molto importante per noi. Amen. Mais Dieu a promis de déverser son Saint-Esprit en abondance. E Dio ha promesso di dare uno spirito in abbondanza Uniquement si nous avons le caractère de Jésus en nous. soltanto se noi abbiamo il carattere di Gesù. Alléluia. Et le caractère de Jésus en nous ne se fait que par la pluie de la première saison qu'on appelle la Pentecôte. E questo carattere potrebbe avverarsi se noi abbiamo la pioggia della prima stagione. En d'autres termes, Dieu nous a donné tout ce qui est nécessaire pour ressembler à Jésus aujourd'hui. E in altri termini Dio ha dato tutto a noi per rassomigliare a Gesù. Et la pluie de l'arrière-saison ne viendra que pour donner la force de prêcher le message à l'extérieur. Della prima o della deuxième. La pluie de la deuxième saison, de l'arrière-saison. E appunto la pioggia dell'ultima stagione permette appunto di rivelare questo carattere. Mais pour recevoir la pluie de l'arrière-saison, il ne faut pas avoir de faux dieux. E per avere questa pioggia non dovremmo avere falsi dei, Ni de fausses conceptions de Dieu. nemmeno una falsa concezione di Dio. Sinon, Dieu ne peut pas bénir son peuple en fait. E per questo Dio non potrà benedire il suo popolo. Parce que c'est comme si on marchait en dehors du chemin que Dieu a È donné. come se noi camminiamo in una parte che non è assolutamente buona. Et quand on est en dehors du chemin de Dieu, E quando si è all'esterno c'est une del forme- cammino di Dio c'est une forme de malédiction. è una forma di maledizione. Et Dieu veut que nous marchions dans son chemin E Dio vuole che noi camminiamo sul suo cammino pour être bénis par lui. per essere benedetti da Lui. Et c'est ça le sens de la Torah en fait, de la loi dans l'Ancien E questo è Testament. il senso della Torah. La Torah est un chemin pour que Dieu nous bénisse tout le temps, tout E le temps, tout questo le è temps. il cammino che Dio ci porta a appunto essere benedetti da Lui. Et c'est pourquoi quand le peuple d'Israël sortait du chemin, E per questo è che quando il popolo di Israele usciva fuori da questo sentiero ils avaient des problèmes. avevano appunto dei problemi. Un autre texte, Deutéronome 31, E un altro testo di Deuteronomio 31, 31 au verset 16. al versetto 16. E l'Eterno disse a Mosè: ecco, tu stai per addormentarti con i tuoi padri, e questo popolo si leverà e si prostituirà, andando dietro agli dei stranieri del paese nel quale va a stare, e mi abbandonerà e violerà il mio patto che io ho formato con lui. C'est une prophétie. Questa è una profezia.
Dieu annonce à Moïse qu'après son départ, après son décès, E qui Dio ha predetto a Mosè, dopo la sua morte, le peuple d'Israël va avoir d'autres dieux. che il popolo di Israele avrà altri dei. Mais le peuple d'Israël, lorsqu'il avait d'autres dieux, c'était toujours en plus du vrai Dieu. E il popolo di Israele, quando aveva altri dei, era in più del vero Dio. Et ça, c'est une notion intéressante parce que ça induit la notion de polythéisme. E questo ci dà l'idea del politeismo, cioè avere più Dio. Le peuple d'Israël disait qu'il adorait toujours le Dieu unique, Il popolo di Israele diceva sempre che adorava sempre il vero Dio, mais tout en adorant le Dieu unique, ils adoraient aussi d'autres dieux. ma anche se adorava il vero Dio, adorava anche altri dei. Et vous savez à partir de quand on est polythéiste? À partir Voi de sapete anche da quando noi siamo politeisti, combien? da Combien de dieux? quanti Dio? Secondo voi? 100 anni. Voilà, à partir de 2. Da 2 in poi, De 2 à 10 millions, da 2 a 10 milioni, c'est plusieurs dieux quand même. si ha molti Dio, molti dei. Donc le peuple d'Israël, tout en continuant d'adorer Dieu, Il popolo di Israele, continuando ad adorare il vero Dio, rajoutait d'autres dieux. ne aggiungeva altri. Et là où cette prophétie est très intéressante pour nous, E questa profezia è molto interessante per noi, c'est que le Seigneur annonce la fin d'une chose dès son commencement. Il Signore annuncia una cosa già prima dell'inizio, E la non fine si- già prima dell'inizio. Et nous qui sommes à la fin des temps, E noi che siamo alla fine dei tempi, l'histoire de l'adventisme va répéter la même histoire en fait. la storia dell'avventismo ripete la stessa storia, la stessa cosa. Après la mort du prophète dans l'adventisme, Dopo la morte del profeta nell'avventismo, je parle d'Ellen White, parlo di Ellen White, le peuple de Dieu va commencer à changer sa vision et sa conception sur Dieu. e il popolo di Dio comincia già a cambiare la visione della posizione di Dio, Tout en disant avoir le même Dieu, pur dicendo avere lo stesso Dio, tout comme les enfants d'Israël. come esattamente gli ebrei. Et c'est ainsi au fur et à mesure que le dogme de la Trinité E man mano col dogma della Trinità a été accepté en 1980. è stata accettata nel 980. 1890, 990. Donc il y a un peu plus de 30 ans. più o meno 30 anni fa, voyez combien 1980. 1980. 1980, Un peu plus de 30 ans. più o Donc meno 30 anni. vous voyez combien c'est récent. Vedete che è abbastanza recente. Et quand on étudie le dogme de la Trinité et la conception qu'avaient les pionniers sur Dieu, E quando noi vediamo la Trinità e la concezione dei pionieri sulla divinità, on voit qu'il y a un décalage. si vede che c'è una bella distanza. Parfois, c'est subtil pour certaines personnes. Per certi è molto sottile. Et les gens vous diront, oh, c'est pas important, c'est Molti la diranno, même chose. non ha importanza il suo Dio. Mais en réalité, il y a un enjeu spirituel important. In verità è molto importante invece, Parce que toute fausse conception de Dieu peut induire une forme de spiritisme. la falsità della concezione di Dio porta allo spiritismo. Et c'est ce que Ellen White avait dit au peuple en fait. È ciò che appunto Ellen White aveva detto al suo popolo. Un autre texte, Deutéronome 32, verset 12. Al capitolo 32, sempre di Deuteronomio, versetto 12. L'Eterno solo l'ha condotto e nessun Dio straniero era con lui.
Donc aucun Dieu étranger. Nessun Dio straniero. Et un peu plus loin, des versets 15 à 21, E più là, versetto 15 a 21. à 21, A 21, 15 a 21. Ma Esrom si è fatto grasso ed ha ricalcitrato. Tu sei fatto grasso, grosso e pigue. Hai abbandonato l'Iddio che l'ha fatto, ha sprezzato la rocca della sua salvezza. Essi l'hanno messo a gelosia con divinità straniere, l'hanno irritato con abominazioni, hanno sacrificato a demoni che non sono Dio, a dei che non avevano conosciuto, dei nuovi apparsi di recente, dinanzi ai quali i vostri padri non avevano tremato. Hai abbandonato la rocca che ti diede la vita, hai obliato il Dio che ti mise al mondo, e l'Eterno l'ha veduto e ha reiato i suoi figli e le sue figliole che l'avevano irritato, e ha detto: io nasconderò loro la mia faccia e starò a vedere quale ne sarà la fine, poiché solo una razza, quanto mai perversa, i figlioli in cui non è fedeltà dissolta. Versetto 20. Essi m'hanno mosso a gelosia con ciò che non è Dio, m'hanno irritato con i loro idoli vani, e io li muoverò a gelosia con gente che non è un popolo, li irriterò con una nazione stolta. Donc on nous parle ici de Dieu inconnu que n'avaient pas connu les pères. Questo ci fa vedere che è una conoscenza di un Dio che non era il Dio dei padri. D'une nouvelle conception en fait sur Dieu. È una vera concezione differente di Dio. Et cela en fait, Dieu reproche cela à son peuple. Questo è un rimprovero che Dio fa al suo popolo, Parce que Dieu est un Dieu jaloux. perché appunto Dio è geloso, Et il veut être adoré en esprit et en vérité. che vuole essere appunto adorato in spirito e verità. Et il n'aime pas en fait tout ce qui déforme qui il est. E non vuole assolutamente avere deformazioni, qualsiasi sia. Ce texte fait allusion en fait aux dieux, à des dieux que n'ont pas adoré nos pères. Appunto a differenza dei dei che i nostri padri non avevano adorato, Ou encore en fait nos pionniers, nos fondateurs. che i nostri padri, i nostri pionieri non avevano conosciuto e adorato. Et vous connaissez ce texte de Jérémie 6, on peut le prendre ensemble. E voi conoscete il testo di Geremia, Jérémie 6, Geremia 6, versetto verset 16. versetto 16. Così dice l'Eterno: fermatevi sulle vie e guardate e domandate quali siano i sentieri antichi, dove sia la buona strada, e incamminatevi per essa, e voi troverete riposo alle anime vostre. Ma quelli rispondono: non ci incammineremo per essi. Donc ici on nous invite à regarder aux anciens sentiers. Qui noi vediamo che dobbiamo vedere i vecchi sentieri, Parce que souvent les nouveaux sentiers en fait sont des sentiers inventés et dangereux. perché gli altri sono dei sentieri inventati
che sono fatti dall'uomo. C'est pourquoi l'histoire est très importante. Perché appunto la storia è molto importante L'histoire de notre mouvement adventiste, del nostro movimento mais l'histoire aussi du christianisme. e anche della storia del cristianesimo. Parce que comme ça, on sait ce qui était avant Perché appunto noi sappiamo ciò che era prima et on comprend où on va. e si capisce dove arriveremo. Or, une des stratégies en fait de l'ennemi aujourd'hui Una della strategia del nemico oggi consiste à nous faire oublier et ne pas nous faire regarder le passé. è appunto di dimenticare di quello che c'è stato dopo e appunto dimenticare ciò che c'era prima. Ce qui compte aujourd'hui en fait dans l'Église en général, Ciò che noi vediamo nei libri in generale c'est le ressenti que j'ai par rapport à telle doctrine, telle croyance. Le ressenti, la sensation. di sentire appunto la sensazione di ciò che era. Donc si je sens que cette croyance est bonne, qu'elle me fait du bien, je l'accepte. E quando noi vediamo che questa ci fa del bene e l'accettiamo. Si je sens qu'elle ne me fait pas du bien, je la mets de côté. E se sentiamo che non ci fa del bene la mettiamo da parte. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, E vale a dire che se oggi, parfois, même quand vous montrez avec la Bible que, par exemple, la mère de Jésus, Marie, est décédée, se noi prendiamo per esempio il caso di Maria che è morta, certaines personnes disent oui, c'est vrai que c'est marqué dans la Bible, molte persone dicono sì, è vero che mais la Bibbia lo dice. la relation qu'ils ont avec Marie est tellement forte La relazione che hanno su Maria è talmente importante, et leur fait tellement de bien, et psychologiquement parlant, émotionnellement fa parlant, talmente bene, del bene psicologicamente. qu'ils entretiennent quand même cette relation. E così loro intrattengono una relazione. Mais la Bible nous dit que Marie dort, Marie est décédée. La Bibbia dice che Maria è decessa, non c'è più. Donc ça veut dire que je ne peux pas être en relation avec elle, Vale a dire che non possiamo avere una relazione con lei, puisque la Bible me dit que les morts n'ont connaissance de rien. perché la Bibbia dice che le morti non hanno conoscenza di nulla. Et Dieu veut en fait que nous fonctionnons d'après la parole, E Dio dice che dobbiamo essere in funzione a quello che la parola di Dio dice, plutôt que selon notre ressenti. piuttosto che sul nostro proprio sentimento. Et ça c'est valable même pour nous en tant qu'adventistes, E questo è valido soprattutto per noi avventisti, sur l'aspect de la réforme sanitaire, sull'aspetto della riforma sanitaria, l'aspect alimentaire, alimentare, vestimentaire, vestimentario, dans tous les aspects de notre vie. in tutti gli aspetti della nostra vita. Parce que Dieu, notre Créateur, Perché Dio è il nostro creatore il sait ce qui est bon pour nous e sa quello che noi abbiamo bisogno et il l'a révélé dans sa parole. e l'ha rivelata nella parola. Et spécifiquement au travers des prophètes. E soprattutto attraverso i profeti. Maintenant, je vous propose de voir dans le prophète Daniel, justement, comment Dieu se révèle lui-même. Adesso vediamo attraverso il profeta Daniele come Dio si rivela. On peut prendre Daniel, Allora prendiamo sul profeta Daniele, au chapitre 7, capitolo 7, le verset 8. al versetto 8, 7 e 8. Allora, io esaminavo quelle corna ed ecco che un altro piccolo corno spuntò tra quelle e 3 delle prime corna furono divente dinanzi ad esso. Ed ecco che quel corno aveva degli occhi simili a occhi d'uomo e una bocca che proferiva grandi cose. Merci. Donc, vous savez en fait que cette petite corne correspond à la Rome papale, E voi sapete che la piccola corna rappresenta il papato, qui, pour établir sa suprématie, che per stabilire appunto la sua
Supremazia. supremazia, sa domination, la sua dominazione. a dû mettre de côté trois entités. E mettere appunto le tre identità Qui correspondent à trois tribus barbares. che corrispondono a tre tribù barbare. Et on les retrouve sur la carte. Lo troviamo qui sul grafico. D'ailleurs, j'ai conscience que c'est loin et que vous ne voyez pas, Non so se voi li vedete bene, mais j'ai voulu vous les montrer quand même pour susciter votre intérêt. e ve li mostro lo stesso per suscitare il vostro interesse, Pour que vous puissiez les étudier par vous-même, affinché voi potete studiarli da voi stessi et vous pouvez les retrouver sur Internet. e voi lo troverete appunto su internet. Et la particularité en fait de ces trois tribus, Le particolarità di queste tre tribù c'est que c'était trois tribus qui étaient non trinitaires. erano delle tribù che non erano trinitarie, Des tribus qu'on appelait ariennes. le tribù che noi chiamiamo ariane. Donc ce sont les Hérules, Sono le Erule, les Ostrogoths le Ostrogoti et les Vandales. e i Vandali. Et quand le pape a mis de côté ces trois obstacles, E quando il Papa ha messo da parte questi tre ostacoli, il a pu établir sa domination pendant 1260 ans. ha potuto così dominare durante 1260 anni. Le chiffre qu'on retrouve là. E qui noi lo troviamo, Et il a commencé à dominer en fait sur le monde d'alors, c'est-à-dire sur l'Europe, e noi sappiamo che abbiamo cominciato a dominare sull'Europa à partir de 538. dal 538 Jusqu'en 1798. fino al 1798. Et vous savez ce qui s'est passé en 1798? Voi sapete ciò che è successo in quell'anno? Napoléon a fait prisonnier le pape. Napoleone ha fatto prigioniero il Papa. Pio VI XVI. Voilà. Pio X. Pio VI Braschi XVI. Pie VI. Le pape Pie VI. Ah, c'est ça? sì, sì, sì. Pie VI, effectivement. Et ça a marqué la fin de la domination papale. Oui. E così è stata la fine della dominazione del Papa, C'est ce que la prophétie appelle la blessure mortelle ciò che la profezia chiama la ferita mortale Sì. envers la Rome papale. verso la Roma papale. C'est juste pour vous dire que si les tribus ariennes, en fait, ce qui gênait le pape, c'était que ces tribus étaient non trinitaires. Quello che disturbava il Papa è appunto il fatto che queste tribù non erano trinitarie. Il aurait pu les tolérer, Poteva benissimo tollerarle, mais ces tribus représentaient une force de résistance contre le pape. e queste tribù erano come una resistenza contro il Papa. Et ça, c'est l'histoire qui nous l'apprend. E questa è la storia che ce l'insegna. Et je pense que jusqu'à la fin des temps, les non-trinitaires seront une force de résistance contre la Rome papale. E questo per noi è interessante perché pensiamo che verso la fine questo per noi è una forma di resistenza contro il Bien sûr que l'enjeu d'adoration sera entre le samedi et le dimanche, E noi pensiamo che la storia potrebbe essere tra il sabato e la domenica. mais aujourd'hui, l'Église adventiste observe le sabbat, Oggi la Chiesa Adventista osserva il sabato, nous sommes en relation avec la plupart des protestants, siamo in relazione con la maggioranza dei protestanti nous sommes en relation avec l'Église catholique aussi, e anche sulla Chiesa Cattolica, et ça ne semble, le sabbat ne semble pas si gênant que ça. Il sabato non è talmente una cosa turbante, diciamo. Par contre, je suis convaincu que si l'Église adventiste n'avait pas accepté le dogme de la Trinité, Io penso che se la Chiesa Adventista non aveva preso questo dogma della Trinità, jamais il y aurait pu avoir des alliances avec les protestants ou les non catholiques. non ci sarebbe questa unione tra le altre chiese. Je parle des institutions et des systèmes. Io parlo del sistema,
genere. pas des individus, parce qu'il y a des croyants sincères dans chaque église. Non degli individui, ma io penso che ci sono dei veri credenti in altre. Et je parle des relations officielles avec les dirigeants des églises. Io penso soprattutto agli dirigenti della Chiesa. Donc la prophétie nous montre qu'il y a un enjeu important pour que le pape établisse sa domination pendant plus d'un millénaire quand même. Io penso che c'è una vera questione tra la dominazione che il Papa dovrebbe avere. Il a dû mettre de côté, régler le problème en fait des tribus qui étaient non trinitaires. Ha già messo da parte queste tribù che non erano trinitarie. Toujours dans le chapitre 7 de Daniel, E sempre nel capitolo 7 di Daniele, nous voyons le Père qui se révèle, celui qu'on appelle Dieu. sì, Alors, au verset 9 et au verset 13, Daniel 7, verset 9, al versetto 9 e il versetto 13. Daniel 7, verset 9, Io continuai a guardare fino al momento in cui furono collocati dei troni e un vegliardo s'assise. La sua veste era bianca come la neve e i capelli del suo capo erano come la lana pura. Fiamme di fuoco erano il suo trono e le ruote d'esso erano fuoco ardente. voilà comment, Versetto 13. voilà comment Dieu se représente en fait dans une vision. Ecco come Dio si presenta attraverso le visioni. Ça vient de Dieu lui-même. E questo viene da Dio stesso. Et ensuite, au verset 13, E al versetto 13, io guardavo nelle visioni notturne, ed ecco venire sulle nuvole del cielo uno simile a un figlio d'uomo. Egli giunse fino al vegliardo e fu fatto accostare a lui. nous voyons le Fils de l'homme qui s'approche vers l'ancien des jours. Noi vediamo che qui il figlio dell'uomo si avvicina a Dio. Et nous savons que le Fils de l'homme correspond à Jésus en fait. E noi sappiamo che il figlio dell'uomo è Gesù. Donc, nous avons la représentation de Dieu sous la forme d'un ancien, Noi vediamo che la rappresentazione di qui di un Dio è il vegliardo puis de son Fils sous la forme d'un Fils de l'homme. e del suo figlio come il figlio dell'uomo. Donc, voilà comment le Père et le Fils vont se représenter eux-mêmes dans le cadre d'une vision. E come vediamo che il padre e il figlio si vedono tutti e due in questa visione. Un petit peu plus loin dans Daniel, E un po' più in là in Daniele, au chapitre 11, al capitolo 11, juste avant de... donc vous remarquez qu'il y a deux êtres en fait en présence. noi vediamo qui ci sono due esseri in presenza. Dans la présentation de demain matin, Nella rappresentazione che faremo domani mattina, je vais aborder la question du Saint-Esprit. noi ci mettiamo appunto sullo Spirito Santo. Dans ce texte et dans d'autres textes prophétiques. E in questo testo come in altri testi della profezia. Parce que le Saint-Esprit est une réalité. Perché la profezia è una realtà. C'est pas parce que je suis non trinitaire que je ne crois pas au Saint-Esprit. Perché appunto noi, anche se crediamo di non essere trinitari, Seulement, dans le chapitre 7 de Daniel, nous voyons deux êtres, deux personnes qui sont en relation. e noi vediamo qui in questo capitolo che vi sono due esseri nel Dio. Je pense que nous pouvons voir le Saint-Esprit dans ce texte aussi. E noi possiamo vedere lo Spirito Santo in questo testo. Je partagerai demain avec vous et vous me direz ce que vous en pensez. E condividerò con voi questo passo e noi sapremo cosa pensate. Seulement à chaque fois que le Saint-Esprit est représenté dans un texte prophétique, Ad ogni volta che lo Spirito Santo è rappresentato nella profezia, il est représenté de façon différente par rapport au Père et au Fils. è rappresentato in modo differente tra il padre e il figlio. Et c'est ces différences-là qui font que aujourd'hui, je ne suis pas trinitaire.
Questa differenza mi fa appunto per fare di me una concezione di non essere trinitario. Parce que la Trinité dit qu'il y a trois personnes Perché la Trinità dice appunto che ci sono tre persone qui sont coégales, che sono coeguali, coéternelles, coeterni, distinctes, distinti, mais qui forment un. ma che formano uno. Et cela est une confusion par rapport à l'enseignement biblique. E questa è una vera confusione in rapporto all'insegnamento biblico. Ce qui fait que la Trinité parle de Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Al punto che la Trinità parla di Dio Padre, Dio Figlio, Dio Spirito Santo. Alors que la parole de Dieu révèle Dieu comme étant le Père comme étant Dieu. Invece la Bibbia rivela che Dio è il Padre, Il y a le Fils de Dieu c'è il Figlio di Dio et il y a le Saint-Esprit de Dieu. e c'è lo Spirito di Dio. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle même Ellen White va parler de trois forces ou trois agents ou trois puissances. È per questo che Ellen White parla di tre forze. Et souvent, les trinitaires prennent ces textes pour argumenter en faveur de la Trinité. È appunto per questo che i trinitari presentano questo testo per dare l'idea della Trinità. Mais même s'il y a trois forces, trois agents, trois puissances, E anche se ci sono tre forze, tre dignità, la Bible ne présente pas de confusion entre eux. e la Bibbia non fa confusione tra tutte e due. Et la Bible présente même un ordonnancement, une hiérarchie effectivement. E la Bibbia presenta una gerarchia di questo problema. Et même si aujourd'hui le Père a remis toute autorité à son Fils, Anche se il padre ha dato tutta l'autorità al suo figlio, la prophétie nous annonce qu'un jour le Fils va se soumettre de nouveau au Père. e la profezia ci mostra che Gesù si riprenderà la posizione sotto al padre. Vous trouvez ça dans 1 Corinthiens 15. E noi troviamo questo da 1 Corinzi a 1 On peut le Corinzi. prendre rapidement. 1 1 Corinthiens 15, Corinzi 15, verset 28. 1 Corinzi 15, 28. Chapitre 1 Corinthiens 15, 1 Corinthiens chapitre 15. chapitre Come Corinzi? Oui, 1 Corinthiens chapitre 15. Capitolo 15, capitolo 15, versetto, 28. il versetto 28. 28. Allora, vi dice, e quando ogni cosa gli sarà sottoposta, allora anche il figlio stesso sarà sottoposto a colui che gli ha sottoposto ogni cosa, affinché Dio sia tutto in tutti. Donc le Fils lui-même va se soumettre en fait à son Père à la fin. E quindi noi vediamo che il figlio stesso si sottometterà al suo padre. Parce qu'il est le Fils. Parce qu'il est le Fils. Perché appunto è il figlio. C'est logique et c'est normal. E questo è logico, è normale. Imaginez que le texte nous dise que le Père, à la fin, va se soumettre au Fils. Immaginate se il padre si dovrebbe sottomettere al figlio. Il y aurait quelque chose d'à l'envers. Ci sarebbe un rovescio della situazione. Et le problème de la Trinité, c'est que au sein de la Trinité, il y a une coégalité entre les trois. Il fatto che nella Trinità c'è una coegualità, nel senso che tutti sono uguali della stessa Donc potenza. on déforme en fait on déforme Dieu et la relation entre le Père et le Fils. E si deforma appunto la differenza tra il padre e il figlio, la posizione tra il padre e il figlio. Si on retourne dans Daniel au chapitre Ritorniamo su Daniele, 11, les versets 36 à 39. capitolo 11, capitolo 11, Daniel 11, versets 36 à 39. capitolo 11, versetto 36 à 39.
36 a 39. E il re agirà a suo talento e si ostellerà, si magnificherà al di sopra d'ogni Dio e proferirà cose inaudite contro l'Iddio degli dei, prospererà finché l'indignazione sia esaurita, poiché quello che è decretato si compierà. Versetto 39. E agirà contro... 36, 37, 38 et 39. Ah, voilà, sì. Egli non avrà riguardo agli dei dei suoi padri, non avrà riguardo né alle divinità favorite delle donne, né ad alcun Dio, perché si magnificherà al di sopra di tutti, ma onorerà il Dio delle fortezze nel suo luogo di culto, onorerà con otto, con argento, con pietre preziose e con oggetti di valore un Dio che i suoi padri non conobbero, e agirà contro le fortezze ben munite, aiutato da un Dio straniero. Quelli che lo riconosceranno, egli riconoscerà, ricolmerà di gloria, li farà dominare su monti e spartirà fra loro delle terre come ricompense. Quand vous étudiez en fait le chapitre 11 de Daniel, Quando si studia il capitolo 11 di Daniele, vous voyez qu'il y a un conflit entre un roi du nord et un roi du sud. noi vediamo che c'è un conflitto tra il re del nord e il re del mezzogiorno. Et en faisant l'application historique, le roi du nord ici en fait correspond au pape. E quando noi facciamo la paragone, noi vediamo che questo è il Papa, il re del nord. Et le texte nous dit que il va mettre en place un Dieu, des dieux que ne connaissaient pas nos pères. E qui dice che ci metterà appunto sul cammino dei dei che non sono riconosciuti. C'est vrai qu'il y a plusieurs interprétations de ce passage, Vi sono molte interpretazioni su questo passo, mais j'attire juste notre attention sur le fait que à un moment donné dans l'histoire de l'humanité, il va y avoir une déformation en fait de Dieu. e da un certo momento vi sarà una deformazione sul Dio, Qui va, il aboutir, concetto di Dio, qui va aboutir en fait à une fausse adoration. e che ci conduce a una falsa adorazione. C'est la raison pour laquelle c'est important de connaître l'histoire. Ed è importante appunto di conoscere la storia, Parce que ce que nous croyons aujourd'hui, perché appunto quello che noi conosciamo oggi souvent c'est un héritage en fait de nos parents. è una eredità dai nostri Et padri. il faut que chaque conviction, chaque pensée que nous ayons, E appunto che ad ogni concezione appunto, che abbiamo noi soit ait été l'objet d'une étude personnelle et de recherche. dovrebbe essere la verità, la cosa, De recherche personnelle, di una ricerca personale, de façon à ce que nous soyons fermes affinché noi possiamo essere fermi nella, et que nous puissions expliquer ce en quoi nous croyons. e spiegare appunto quello che noi crediamo. Et ne pas dire juste ah bah c'est parce que j'ai entendu ça ou parce que mon église croit comme ça. E lo dobbiamo dire perché appunto abbiamo qualcuno che l'ha detto, la Chiesa che me l'ha insegnato. Et le dernier passage en fait toujours au chapitre 11 de Daniel, E l'ultimo passaggio del capitolo 11 di Daniele, à partir du verset 40, nous sommes dans le temps de la fin. dal 40, versetto 40, si tratta della fine, Qui correspond un peu à notre époque, enfin en tout cas depuis 1798. che concerne appunto dal 1798. Et entre le verset 40 et Daniel 12 en fait, Michael se lève. E dal versetto 40 fino al capitolo 12 Michael si alza. Et nous comprenons généralement que lorsque Michael se lève, E quando nous comprenons quand noi Michael, comprendiamo che quando Michael si rivela, en fait cela correspond à la fin
du temps de grâce à la fin d'intercession de Jésus dans le lieu très saint. E qui corrisponde alla fine della concezione di Dio, De la grâce de Dieu della grazia di et Dio du ministère de Jésus e del ministero di Gesù dans le sanctuaire céleste. nel santuario celeste. Vous savez que ce ministère dans le lieu très saint a commencé en 1844. E noi sappiamo che questo ministero è iniziato nel 1844 Et dans les fêtes d'Israël, ça correspond au Yom Kippour, e nelle feste di Israele corrisponde al non il Kippur, au jour des expiations, il giorno delle espiazioni, au jour du grand pardon. nel giorno delle tante perdone. Yom Kippour, c'est en hébreu. E un Kippur è un ebreo, se è libero. Il se trouve que ce soir, ça va être le Yom Kippour en fait, pour le peuple juif. E per esempio per Israele oggi, la sera, sarà Et c'est un jour où, pendant 24 heures, le peuple juif va jeûner. e durante queste 24 ore da stasera il popolo di Israele digiunerà Et s'humilier devant le Seigneur pour demander pardon. e umiliarsi davanti a Dio per domandare perdono. C'est un jour aussi où ils se réconcilient les uns avec les autres. È un giorno di riconciliazione tra di loro, Parce qu'ils savent que s'il y a quelque chose entre eux, perché sanno che se c'è una differenza tra loro, Dieu ne pourra pas les pardonner. Et Dio encore non pardonner. potrà perdonarli. Parce que Jésus a dit dans la prière, Père, pardonne-nous comme nous pardonnons à ceux qui nous ont E offensés. appunto perché Dio dice che dobbiamo perdonare come noi dobbiamo perdonare. Donc c'est une période où en fait on met de côté tous les différends avec Dieu les uns avec les autres. E così noi dobbiamo mettere da parte tutto ciò, con le differenze che ci sono, De façon à être sûr d'avoir le pardon de Dieu. e di essere così convinti di avere il perdono di Dio. En fait pour les Juifs c'est le jour le plus important de l'année. E appunto questo giorno per loro è il più grande giorno dell'anno. De l'année, de l'année, oui. dell'anno. Tout à fait. Et vous vous rappelez que le grand prêtre avait peur de mourir aussi lorsqu'il allait dans le lieu très saint. E il grande sacerdote aveva paura di morire Mourir à cause de son péché ou du a péché du causa peuple. del suo peccato. Et nous disons en tant qu'adventistes que depuis 1844, E noi sappiamo che come avventisti dal 1844 Jésus est rentré dans le lieu très saint Gesù è entrato nel luogo pour santissimo purifier tous les péchés. per appunto perdonare, esperdonare tutti i peccati C'est-à-dire en fait les enlever de nos vies complètement définitivement. e appunto di togliere completamente dalla nostra vita. Et c'est pourquoi nous luttons pour être comme Jésus. E appunto dobbiamo lottare come Gesù ha lottato. Et en fait en vrai c'est Jésus qui lutte, c'est Jésus qui travaille pour nous rendre comme lui. E appunto Gesù lavora per essere appunto con Per noi, renderci per toglierci di noi i peccati. Mais Jésus a bientôt terminé son ministère en fait dans le lieu très saint. E Gesù fra poco avrà finito il suo ministero. Parce qu'il faut qu'il termine son ministère pour revenir. Appunto che deve finire questo ministero per poter ritornare sulla terra. Tant que Jésus n'aura pas terminé ce qu'il fait dans le lieu très saint, il ne pourra pas revenir. Finché Gesù non ha finito il suo ministero non potrà Et je ritornare. vous assure que Jésus veut revenir pour chercher son église, son épouse en fait. E appunto Gesù dovrebbe ritornare per appunto cercare di riprendere la sua chiesa. Et nous-mêmes nous aspirons à être avec ce Jésus, à le rencontrer parce que nous ne l'avons jamais vu. E dobbiamo appunto aspirare a questo giorno. Mais nous le connaissons spirituellement, par son esprit en nous. Mais nous le connaissons Ma spirituellement. noi lo conosciamo attraverso lo Spirito. Et, Il nome. et le chapitre 12 de Daniel, en ce temps-là se lèvera Michael, et donc un temps à venir. E il capitolo 12 di Daniele è un tempo À venir. che viene, che verrà. Juste avant, il y a ce qu'on appelle le temps de détresse. E subito prima è il tempo di distretto. Bon, en réalité, le temps de détresse commence avec la fin du temps de grâce. Mais en tout cas, oui. La fine del tempo di grazia finisce appunto quando la distrugge. Bon, il tempo di grazia. oui, le temps de détresse commence avec la fin du temps de grâce. Ah, il tempo della distretta finisce appunto al tempo della grazia. Mais il y a des moments difficiles avant quand même. Des temps difficiles. Ma vi saranno dei tempi difficili. Et c'est ce que nous lisons au verset 44 par exemple. E Daniel quello che 11. noi leggiamo al versetto 44 del capitolo 1. 11, Daniel 11.
ma notizie dall'Oriente e dal settentrione lo spaventeranno ed egli partirà con gran furore per distruggere e votare allo sterminio molti. Ce texte nous parle du roi du Nord, Qui ci parla del re del nord, qu'on peut comprendre comme étant la papauté, come essendo appunto il papato, qui va partir en fait faire la guerre e che va per fare la guerra à cause de nouvelles qu'il va recevoir. a causa delle notizie che lui riceverà. Ces nouvelles, on peut les comprendre de différentes façons, Ma queste notizie noi possiamo capirle in modo differente, mais si on fait le parallèle avec d'autres textes prophétiques, mettendoli in parallelo tra altre profezie. en fait, ce qui va embêter la papauté, Ciò che disturberà il papato, tout comme dans l'histoire, come nella storia, j'ai envie de dire, ça va être les trois tribus non trinitaires vorrei dire che saranno le 3 tribù non trinitarie de la fin, della fine, qui peuvent correspondre aussi au message des trois anges. che corrisponde al messaggio dei 3 angeli. Et comme vous voyez le message des trois anges, nous sommes invités à craindre Dieu, à lui donner gloire, un Dieu unique. Quando noi crediamo questo, noi dobbiamo avere timore di Dio. Si vous regardez bien le message des trois anges, il n'y a pas de place pour la Trinité en fait, E in questo versetto, in questi versetti non c'è posto per la Trinità, mais bien pour l'adoration du Père et de son Fils. ma piuttosto l'adorazione del Padre e del Figlio. En sorte que ces messages qui vont gêner en fait la papauté, Ma ciò che potrà disturbare, turbare il papato, dans ce message, bien sûr qu'il y aura la vérité du sabbat, du Shabbat, ma in questo versetto c'è il messaggio del sabato, bien sûr qu'il y aura le sanctuaire céleste aussi, que Jésus, le ministère de Jésus dans le sanctuaire céleste, ci sarà anche il ministero di Gesù nel luogo santissimo, qui va donc mettre à mal toute la prêtrise qui existe, tous les prêtres, qui va gêner, qui va perturber. che questo messaggio disturberà appunto il messaggio della Trinità. La Trinità. Non, c'était le fait que le ministère de Jésus dans le lieu très saint, dans le sanctuaire céleste, casse toute l'importance des prêtres sur la terre. Questo messaggio del luogo santissimo distruggerà in qualche modo. Parce qu'en fait, nous pouvons demander un pardon à Dieu directement, Noi potremo avere una relazione del perdono direttamente da sans Dio, passer par un homme. senza passare da un uomo, Par contre, nous devons demander pardon aux hommes ma dobbiamo lo stesso domandare il perdono que all'uomo nous avons offensés. a chi abbiamo offeso, Mais il y aura aussi dans ce message qui va gêner la papauté, ma dobbiamo vedere anche in questo messaggio ciò che il Papa sarà turbato, la remise en cause aussi du Dieu que la papauté a mis en place. della nozione di Dio che è stato messo in scritto. Et quand vous étudiez l'histoire, eh bien, Quando noi studiamo la c'est storia, dans le cadre des mêmes conciles que la Trinité a été mis en place avec le dimanche. noi vediamo che attraverso il concilio, quando è stato messo Dio a place, La Trinità. La le concilio, c'est dans les mêmes conciles au IVe siècle nel primo concilio del IV secolo, que le dogme de la Trinité a été mis en place, che il dogma della Trinità è stata messa appunto in valore, tout comme le dimanche. come anche la domenica, Parce que les deux, en fait, partent d'un enseignement biblique, appunto perché tutte e due hanno inizio dalla parola di mais avec une déformation de la main humaine. è una deformazione della mano dell'uomo. En sorte que remettre en question ces deux choses-là, E rimettere en question, in valore, diciamo, In questione. queste cose, queste nozioni, c'est s'attaquer en fait au système en fait papal même. è andare di fronte a un sistema del papato stesso, Puisque toute la théologie en fait catholique tutta la teologia cattolica est basée sur le dogme de la Trinité. è basata appunto sul dogma della Trinità.
Et c'est pourquoi, en tant qu'enfant de Dieu, È per questo che come figlio di Dio nous devons étudier la parole noi dobbiamo studiare la parola pour la comprendre per comprenderla et pour pouvoir la prêcher autour de nous. e per predicare ad altri. Et c'est ce message-là, avec l'ensemble des vérités, E se questo messaggio con l'insieme di altre verità qui va susciter l'opposition en fait de la papauté. che darà diciamo un risveglio, susciterà il papato, Mais qui va aussi libérer les vrais enfants de Dieu là où ils sont. anche se questo libererà i figli di Dio là dove sono, De façon à ce que chaque enfant de Dieu aille directement vers son Père, c'est-à-dire Dieu. e dico in modo che ogni figlio di Dio andrà al suo padre, Dio Padre. Je prie que chacun d'entre nous, nous puissions voir les rapports comme ça, les rapprochements, Noi preghiamo Dio che vediamo questo rapporto, questo avvicinamento entre cette vérité autour de Dieu attorno a questa verità et l'importance pour nous qui sommes à la fin des temps. e di noi che siamo alla fine dei tempi. Que Dieu nous bénisse. Amen. Benedita. Amen. Amen. Est-ce qu'on- Tendre Père Céleste, Nostro Padre Celeste, merci pour l'enseignement de ta parole. grazie per la tua parola, Merci parce que tu nous permets de voir clair malgré la confusion. grazie perché vediamo bene anche se c'è la confusione Nous réclamons le discernement, e che ci dai il discernimento, que ton Saint-Esprit nous conduise dans toute la vérité, che il tuo Spirito ci conduce in tutta la verità, Amen. de façon à ce que nous puissions la vivre, in modo che noi possiamo viverla, que cette vérité puisse nous sanctifier che questa verità ci santifichi Amen. et qu'elle puisse nous rendre libres. e che ci possa rendere liberi. Ô toi Jésus, nous prions que tu puisses nous affranchir de nos péchés, Che tu, figliolo di Dio Gesù, ci possa francare di questo. mets en nous ton caractère Metti in noi il tuo carattere, Amen. et donne-nous de mieux te représenter jour après jour, dacci la possibilità di rappresentarti sempre di più, de façon à ce que tu reviennes chercher un peuple qui te ressemble. affinché tu possa ritornare e trovare un popolo che ti rassomiglia. Alleluia. Mon Père, je te prie pour ton peuple en Italie. E ti prego per il popolo qui in Italia Je réclame une bénédiction spéciale pour ce peuple, Seigneur. e dare una benedizione speciale, Amen. Car tu sais aussi l'opposition qui sera la sienne, e perché tu sarà una persecuzione che sarà la tua et Seigneur, remplis-les de ton Saint-Esprit, e riempili del tuo spirito Amen. pour qu'ils aillent jusqu'au bout de cette mission. affinché noi andiamo fino alla fine, Amen. Quels que soient les enjeux et les risques, Seigneur. qualsiasi siano le difficoltà che si avranno. Au nom de Jésus, Amen. Nel nome Amen. di Gesù, amen. Amen.